Selamünaleyküm değerli meslektaşlarım. Adım Doğan Uçkan, 47 yaşındayım, Hataylıyım. 23 yıldır şehirler arası otobüs şoförlüğü yapıyordum. 3 yıl önce tır şoförlüğü yapmaya başladım. Geçen sene Alanya'da Altay Bunat'la tanıştım, Power danışmanlık. Bundan sonraki meslek hayatıma Almanya'da devam etmek istediğimi söyledim. Bana neden olmasın dedi. Önceleri çok bir çıkacağını düşünmüyordum vizenin, yaşımdan dolayı. Evraklarını hazırla gönder dedi Altay Bey. Evrakları hazırladım. Kısa bir sürede Altay Bey'e gönderdim. Oğulları Emre ve Buğra, çalışanları hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Benimle çok ilgilendiler. Zamanla İDAT'tan randevumu aldılar. Günü geldiğinde gittim parmak izine verdim. Birkaç ay içinde İDAT'tan vizem geldi. Almanya'da çalışmak için bir yıllık çalışma vizesi gönderdiler. Altay Bey'e zamanında dedim, olur mu acaba, neden olmasın dedi. Altay Bey, oldu. Teşekkür ederim. Sağ olun.